Tymor dda a chroeso I Sgorio. Holl gyffro'r cyngreiriau is a tlws yr adran I ddod yn y man, ond fe ddechreuwn ni heno gyda Uwch Gyngrair Cymru. Roedd yr ornes fawr rhwng y Bala a Caernarfon wedi cael ei gohirio deir gwaith oherwydd y tywydd. Ond o'r diwedd, roedd y gêm am gael ei chynnal ddydd Sadwrn. Ac hynny yn Llandudno gan fod cae maes tegid yn dal wedi rhewi. A bydde buddugoliaeth i'r Bala yn sicrhau ei lle yn y 6 uchaf am yr unfed tymor ar 10 yn olynol. Lloyd, troi bach yn festlus ac yn cael ei rediad. Tu fewn fy loc, mae'n mynd I hun. Mae honna, arbediad campus. Mae'n ymddech yn dod fewn wedyn Davies gynta. Clark yn ail, a'r cyfan yn deillio o'r troiad bach hyfryd ne, a'r croesiad mewn ag ie. Dim rhyfedd bod Davies yn codi bawd I ganmol, a Lloyd yn cael y bel. Mae'n edrych I fyny, mae'n gweld y posibiliad. A arbennig o dda gan Torrance I fod yn deg. Goset. Gwahodd Davies I fynd ar ôl honna. Mae Davies di cadw ei lygad ar y bel. Mae Clark efo fo. Clark's ni derbyn I. Mae Davies di symud nôl mewn yn gobeithio bod yna groesiad yn mynd I ddod. Mewn â hi allan gan y golwr. Davies yn cael ei bennu ddinadu. Lock yn ergydio. Oddi ar y llinell gan Harrison. O flaen I golwr. Mendes yn llithro. Morgan Owen. Creu y lle. Owen! Ac yn heiddiannol. Mae rhaid I chi ddeud. Mae Caernarfon yn mynd ar y blaen. Rioed I Sgorio dros Caernarfon yn Uwch Gyngrair Cymru. Mae o wedi rwan. Mendes. Davies. Prif sgoriwr Caernarfon. Tymor diwetha, dim ond 2 o goliau gan y fath tymor yma. Chydig o le. Carby. A mae'r bastag a Carbon yn dda. At Edwards. Edwards yn cael ei groesiad mewn. Mae'n disgyn. Newell gafodd yr ergyd. Ac oedd yr amddiffynwr Morgan Owen yn barod I gynorthwyo Hughes. Carbo. Mae'n tad y postyn. A fydde wedi bod yn gol I'w rwyd I hun. Fe wiriodd oddi ar yr amddiffynwr. Ac oedd Hughes ar weitha bod yn taflu popeth ati wedi cael ei gyrra gan honna. Y postyn yn achub Caernarfon. Carbo. Oedd yna'n bas dda i'r lle. Di braidd yn gynnar I gymryd y bel i'r gornel. Matty Hill. Mae gyda fo syniadau mwy dyrchafol. Hill yn mynd. Harrison yn clirio. Hill eto chwilio am gyfle ergydio. Ai dyma'r cyfle ennill. Davies! A mae Davies di selio'r fuddugoliaeth. Adam Davies I drydedd gol y tymor yma. Prif sgoriwr Caernarfon y tymor diwetha. Yn mynd I gyfarch y Cofi Army. Ac os maen nhw'n gwybod nawr, maen nhw wedi cael y fuddugoliaeth sy'n sicrhau bod nhw'n mynd mewn I gemau ola'r hanner cynta nos Fawrth yn y 5ed safle. Am bynawn. Ac am afel gafodd o ar yr ergyd. Fe gafodd y golwr I law iddi. Oedd yr ergyd rhy gri. Burke. Y gig mewn i'r cwr Cosby. Y peniad yn syth I mewn I fol y golwr ifanc. Dyna chi ddigwyddiad ola'r gêm. Am bynawn dramatig am ganlyniad annisgwyl. Ac mae Caernarfon wedi curo'r Bala o 2 gol I ddim mewn gêm sy'n golygu nos Fawrth bod Caernarfon yn mynd I fod yn cychwyn yn y 5ed safle. Oedd y gêm enfawr I ni heddiw, ac yr un beth oedd ni'n gobeithio di bod ni dal, bod o'n dwylo ni mynd I fewn i'r gêm o hwnna, a da ni di sicr neu hynna wan lly. So, cadw mlaen efo momentum ma'n gobeithio mynd o hwnna fewn I gêm ffwynt. Mae Aberystwyth yn sicr o orffan rhan gynta'r tymor ar wylod y tabl. Does dim un tîm erioed wedi llwyddo I ddringo allan o'r ddau isaf ar ôl dechrau ail ran y tymor ar y gwylod, ond bydda Chiefpwynt yn erbyn Llansawel yn gam mawr os am gyflawni'r amhosib. Nelson Sanka, Alex Gammond, y ddau amddiffynwr tal I fyny. Bowen! A mae Bowen yn sgorio! A'r chwaraewr mwyaf profiadol ar y ca yn penio Llansawel ar y blaen. A'r dechreuad gorau posibl i'r ymwelwyr. Patterson. A'r Hartley. Hartley yn erbyn Tom Walters. Mae'n torri tu fewn ar ei drod dde. Mae'n ergydio o bell! A ddi ddim yn bell bant.
oedd hi'n ergyd nerthol. Will Fuller yn hedfan ar draws y gôl, ond ychydig heibio'r postyn gan Zach Hartley, ond y gorau ni wedi gweld o'r tîm cartre yn y cwarter awr agoriadol. Gammond allan at Herford. Herford yn reoli'n dda i gael y bel lawr. Herford yn erbyn Cuba Klein, mae'n curo Klein ar foli gan Walters yn hyfryd. O, am gôl i Lansawel i ddyblu mantais. Herford yn rhedeg at y gŵr newydd Cuba Klein yn curo fe tu allan yn croesi ar ei drod chwith. Ac yna Walters, foli hyfryd heibio i Dave Jones. Sanka, nid y peniad gore. A mae Sanka a Fuller yn cymysgu lan, dim cyfathrebu, Jonathan Evans! A mae Evans yn manteisio, a mae Aberystwyth nôl yn y gêm. Diffyg cyfathrebu rhwng Will Fuller y gôl geidwad a'r amddiffynwr ar fenthyg o gas newydd Nelson Sanka yn creu y cyfle i Jonathan Evans, a Evans yn rhwydo'n dda. A oedd angen honna ar Aberystwyth. Ni yn munud ola'r hanner. Gyffyrddiad ymlaen gan John Owen a'r gic rydd yn cael ei dyfarnu y drosedd ar Jonathan Evans. Alex Gammond yn gweld melyn. Nifer o gefnogwyr Aberystwyth am weld y cerdyn coch. 5 yn y wal amddiffynol. Patterson dros y wal! O, chydig heibio'r postyn. Oedd hi'n gic rydd wych gan Rico Patterson. A bu bron ag i Aberystwyth o'r sgôr yn gyfartal. Fel mae'n sefyll, fe fydd yna 7 bwynt o waniaeth rhwng y ddau dîm yma ar ddiwedd y prynhawn. Sanka, tuag at y canol. Louis Bates, godi ddyn uchel. Ac yna Walters yn manteisio ac yn rhwydo'r drydedd i Lansawel. Camgymeriad amddiffynol elfennol gan Aberystwyth yn rhoi'r cyfle i Walters ac ar ei drod chwith yn claddu'r bel heibio i Dave Jones. Aberystwyth 1, Llansawel 2. Jenkins, pas dda. Allan at Herford. Herford yn dewis dod tu fewn. Yr ergyd braidd yn wan, ond Bates sydd yno i gadw'r symudiad i fynd. Louis Bates ar ei drod chwith. Croesi na Bowen! A mae'n beder! Luke Bowen i ail o'r prynhawn. Croesiad Bates o'r chwith. Ac yn penio'n hyderus heibio i Dave Jones. A mae'n troi'n hunllef i Aberystwyth yma. Aberystwyth 1, Llansawel 4. Ond Aber yn colli'r bel mor rwydd yn ganol ca. Ricky Owen at Caleb Demery. Demery yn rhedeg at Scotcher. Cyfle i groesi. At y postyn pella, Patterson yn disgwyl amdani. A dyna'r ergyd gan Ricky Lee Owen. Chydig heibio'r postyn. Jenkins mlaen at Demery. Demery heibio i Walsh. Cyfle i dynnu'r bel nôl. Ond ddim yn ei fod yn gico'r smotyn. Na, di wir. Wel, o'n i'n meddwl i fod i. Ricky Lee Owen ath lawr. Falle fe oedd e wedi plymio. Flint. O dan y bar, perygl fan hyn. Ond Will Fuller yn dyrnu'n llwyddiannus. Amlan mae'n mynd. Evans, dim cam sefyll yn erbyn Jonathan Evans. Mae'n arbediad da gan Fuller. Ond Jonathan Evans, fel nath e yn yr hanner cynta, yn manteisio ar ansicrwydd yn yr amddiffyn. Ond i ergyd tro hwn yn cael ei harbed gan Fuller. Gwaith da gan Hartley. Hartley'n croesi at y postyn pella! Jonathan Evans ar y foli. A Mason yn methu'r cyfle. A bydd y leid i bod yn gôl gysur yn ôl i Aberystwyth. Wel, mae wedi gwneud yn dda Llansawel i ddod o hyd i Sage. Sage yn carlamu mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n croesi'n dda ar ergyd yn y diwedd gan Ryan George. Mae'n gico smotyn wedi dyfarnu gan Alex Livesey. Wel, y drosedd ar Ryan George. Wel, does dim byd wedi mynd yn iawn i Aberystwyth y prynhawn yma.
Alex Gammond, capten Llansawel, yn erbyn Dave Jones, ar ei drod dde, ac yn sgorio'r bumed. Gêm a oedd mor bwysig yn y frwydr i osgoi'r gwymp. Tîm Andy Dyer sy'n mynd i gipio'r 3 phwynt, a maen nhw'n mynd i fynd uwch ben y Drenewydd a'r Fflint i'r 9fed safle. At Ryan George, dyna chi bas i lwybr Sage. Mae'n y gyfle am 6, mewn i'r canol, a mae yn 6. A mae Jasper Payne, halen i'r brew o'r Aberystwyth, ond am symudiad gan Llansawel yn cychwyn gyda'r gôl geidwad. Un o goliau gorau'r tymor yn cael ei sgorio gan Llansawel, Aberyn, Llansawel 6. I said right at the beginning, this is going to take a little bit of time. We will grow and grow and grow. And today, after 22 games, we've got ourselves out of the bottom 2 now. So that's a place that we want to be to start the final 10 games. And it's all in our hands now. Llansawel yn dringo allan o safleoedd y cwymp ar drail y Drenewydd felly. Bydd rhan gynta'r tymor yn dod i ben nos fory wrth i'r ras am y 6 uchaf gyrraedd i uchafbwynt. Dim ond y 3 uchaf sy'n saff o'i lle yn yr hanner uchaf, tra bydd Met Caerdydd, Caernarfon, y Bala, y Bari a Cheicona yn brwydro am y 3 safle olaf. Bydd y gêm dyngedfennol rhwng Cheicona a'r Bala yn fyw ar-lein nos fory am hanner awr wedi 7. 20 eiliad o'r 90 munud y weddill. A nawr mae yna erwe o le o flaen Charlie Lewis. Lewis yn ergyd! A mae mewn oddi ar y postyn! Caleb Demery, creu lle iddo fo'i hun, a nachi gol i honna! Rhys Hughes, efo'i droed de, dyna chi gol gan Rhys Hughes. Allan at Beaumont, croesiad i mewn yn isel gan Beaumont, a gysodliad gan Ionsian. A Bale at Payne at yn hanner cyfle fan hyn, a Demery mynd amdani, ac am gol gan Caleb Demery. Brobl yn trai wneud ffordd o llall a gael yr ergyd i fewn o! O, dyna chi, gol gan Ryan Brobl. Vincent! Oh, wan gol! Mae'r eilydd Tom Vincent. Yn sgil y tywydd o'r gohiriwyd y 2 gêm ddydd Sul yn rownd gyn-derfynol tlws y brif adran. Ond fe nath 1 gêm gyngrau'r oroesi'r tywydd rhwng Aberystwyth a'r Bari. Mae gan Siona Chambers, yn ôl at Imi Schofield. Chambers, i lledr chwarae nôl, tuag at y canol, hwnna'n fler gan Rebecca Mathias. Eli Pris i mewn i'r cwrt Cosby. Eli Pris yn rhwydo, ond mae hi'n cam sefyll. Bydd hwnna ddim yn cyfri. Prif sgoriwr y Bari yn cam sefyll ar yr achlysur yna. Cic gornel i Aberystwyth at y postyn agosa. Hwnna'n cael ei chlirio bron oddi ar y llinell. Mae'n ôl gan Fiona Evans. Allan at Libby Isaac. Chwarae neis rhwng Fiona Evans a Libby Isaac. Ar gel allan am gigol yn y diwedd. Y Bari sy'n pwyso ar gychwyn yr ail hanner. Eli Pris i mewn i'r cwrt Cosby. Pris heibio i'r crysau gwerna. O, am arbediad campus gan Chelsea Herbert. Eli Pris ar dan ar gychwyn yr ail hanner yma. Ingrid Odland yn colli'r meddiant yng nghanol cae. Siona Chambers yn gweld Lleucu Mathias i mewn i'r cwrt Cosby, a mae hwnna oddi ar y trawst am gyfle i Lleucu Mathias. Dyna'r agosad yn ei wedi dod at gol yma ar goedlan y parc. At Murray, Eri Murray'n troi, yn gweld Amy Long i mewn i'r cwrt Cosby yn erbyn Chelsea Herbert. Ac oes na gyfle i Ingrid Odland. O, mi nafod Chelsea Herbert yn wych i atal Amy Long,
ond oedd neb yn gallu atal Ingrid Odland. Digonedd o leg ynddi hi, ddim un Cris gwyrdd a du yn agos. Ciara Harris, gweith cyrraedd i gael ei chyffyrddiad cyntaf. Amy Schofield, a rediad ar ganol cae. Lleiki Mathias yn mynd yn erbyn Molly Anderson. A mae Lleiki Mathias wedi unioni'r sgôr yma i Aberystwyth. Pas hyfryd i mewn i'r cwrt Cosby. A gwaith gwych gan Lleiki Mathias. Dim newid yn y tabl wythnos yma, ond mae Aberystwyth wedi llwyddo i gipio'i ail pwynt o'r tymor ac yn ymestyn y bwlch ar wilod y gyngrair. Hwb i'r clwb o'r canolbarth cyn herio'r Met nos Fercher. Fe orffennon ni rhaglen heno felly gydag ail haen y dynion. Ac yma yn Lido Afan roedd yr ymwelwyr Llanelli yn gobeithio camu nôl i frig cyngrair y de. Danny Williams. Agosau at y cwrt Cosby. Troi da fyna. Apelio am lawio. Bradley Gibbings. O, ddi'r un yn symud yn y cwrt. Carmela Gerard. Yr gic rydd yn hir. Soffiw. Methu gwrthymosod yn fyna. Theo Wotton. Yn un siŵr bod y Llanelli yn parhau i roi'r pwysau ar Lido Afan. A'r ergyd yna'n cyrraedd yr holl ffordd at Tucker, ond dim wir yn peri problemau i'r golwr ifanc. Di sgôr ar hyn o bryd. Bradley Gibbings, cyffyrddiad da. Mlaen tuag at Liam Eason. Eason, a chwaraewr newydd. Mewn i'r canol. Gael ei rholi'n dda gan Danny Williams. Oddi ar ei frest am gol. Yn troi. Ac yn ei chladdu ddi. Yng nghefn y rhwyd. Llanelli o'r diwedd. Ar y blaen. Ben Keane. Roberts. Dim cam sefyll fan hyn. Y bel hir tuag at Liam Eason. Liam Eason yn gwthio i ergydau ochr anghywir y postyn. Carmela Gerard i'r gornel at Liam Eason. Eason ar croesiad. Gibbings yn aros amdani. Ac am arbediad gan Tucker. Gibbings yn cyrraedd diwedd y croesiad. Gwyroi tuag at gol a llaw bwysig, llaw cryf gan y golwr ifanc. Peniad gan Thomas. Lawr gan Roberts tuag at Keane. Afan yn trio cael i fewn i'r gornel yna tuag at James. Mewn amal ag am sefyll. Hood oedd yn cael lawr ar Cochlan. Byddai ddim wedi cyfri ta beth. Methodd y rwydo. Jardelli. Cyffyrddiad da nawr yn cael ar y gol. A'r ergyd yn rhy agos at Harley Tucker. Llanelli'n ennill, ond Tre Thomas yn curo Goetre United hefyd sy'n golygu bod yr adar gleision yn aros ar gopa'r gyngrair. Pontypridd yn baglun erbyn Dinas Casnewydd ac felly mae'r ddau uchaf wedi agor bwlch ar y brig. At y gogledd nesa ac un gêm yn unig gaf wedi chwarae dros y penwythnos wrth i weddill gêm ar gyngrair gael ei gohirio. Llandudno oedd yn croesawu Cegidfa i Barc Maes Du. Llandudno ar ymwelwyr heddiw yn brwydro yng nghanol y tabl yng Nghyngred y Gogledd. Hwna'n bêl dda chwilio am Alex Boss. Boss ydi o tu ôl i'r amddiffyn. Oedd na drosedd gan Sean Griffiths. Na, yn ôl y dyfarnwr Iola Williams. Tafliad hir i Llandudno. Bêl yn cael ei hanfon ymlaen. Mae dal yn y cwrt, a dyma Anthony Stevens yn sgubo'r bêl i gefn y rhwyd, a wedi 19 munud. Mae'r gŵr profiadol yn rhoi Llandudno ar y blaen. Anthony Stevens yn cymryd yr un cyffyrddiad i wneud chydig o ledd efo'i hun, a gyrru'r bêl i gefn y rhwyd. Tîm cartre'n clirio am y tro.
Yn ôl mae'r bêl yn dod. A dyma Iwan Matthews ar ymyl y cwrt. Matthews creu chydig o le ar ergyd. Yn gynnar, ond heibio'r targed gan Matthews. Adam Stevens allan ar yr asgell chwith. Dyma Alex Boss i fewn i'r cwrt. Boss, mae o mor brysur a mae'n cael ei dynnu'r llawr. Dim trosedd yn ôl y dyfarnwr, mae'r chwarae'n mynd yn ei flaen. Stevens yn casglu'r bêl. A cyfle arall fan hyn i Alex Boss. Boss ar y droed chwith, taro'r rhwyd ochr. Ond oedd hi'n edrych fel bod Boss wedi cael ei ddal mewn brechdan fan hyn. Oedd na drosedd ar y chwaraewr chwym. Cook, y capten. Matthews. Y bêl allan. Teg at Daniel Tilsley. Tilsley yn curoedd un yn dda. Os yna gyfle i groesi. Tilsley fewn i'r canol. Matthews yn rheoli. Hwn yn symudiad da i gegidfa chwarae taclus yn y cwrt. A Cook ar ergyd. Unwaith eto. Methu cymryd y cyfle yna. Anthony Stevens, gicrydd gael ei chwipio fewn. Y peniad gan Cadwaladr ar arbediad yn un da gan Luke Evans. Mi ddoth i oddi ar gefn Cadwaladr, dwi'n siŵr. Oedd hi'n codi dros ben y golwr. Mi nath o'n dda i'w gyrru hi dros y trawst. Anthony Stevens dros y gicrydd, y bêl i fewn at y cwrt bach a'r peniad yn gwbl rydd gan Callum Stevens. Yn rhwydo'r ail i Llandudno. Anthony Stevens yn creu a'i gefnder Callum Stevens yn sgorio yn ei ymddangosiad cyntaf i Llandudno ers ymuno o cefn Albion. Harvey Bennett, dal y bêl i fyny'n dda. Allan at Baker unwaith eto. Baker, pas hyfryd at Adam Stevens. Stevens a digonedd amser i ddewis i gornel a'i gosod i heibio i'r golwr ac mae'n drydedd i Llandudno. Y teulu Stevens sy'n rhedeg y sioe yma heddiw, y brodyr Adam a Callum di sgorio yn ogystal â'i cefnder Anthony. Anthony Stevens at Adam Stevens. Y croesiad peryglus at y postyn pella a Mark Cadwaladr yno fel tren stêm yn gyrru'r bêl a'r golwr i gefn y rhwyd. Mark Cadwaladr ar bedwaredd i Llandudno. Llandudno 4, cegidfa dim. Llandudno yn llamu i'r 5 safle, ond fawr y newid fel arall oherwydd y gohiriadau gyda Gebus a Bai Colwyn yn parhau'n bell ar y blaen yn y ras am y bencampwriaeth. Dyna ni am heno, ond cofiwch am ein gêm fawr nos yfori, pan fydd y ras am y 6 uchaf yn cyrraedd ei uchafbwynt a rhan cyntaf y tymor yn dod i ben. Y cyfan yn fyw ar-lein am hanner awr wedi 7. Bydd dim rhaglen nos lun nesaf, ond cofiwch bydd holl uchafbwyntiau nos yfori ar gael ar-lein. Tan hynny felly, nos da.